Hampir sepekan di bulan Juli 2023 ini terjadi kebakaran di Banjarmasin. Bahkan ada nang secara berturut-turut terjadi sehari hingga tiga kali dengan waktu nang berbeda. Sejak Januari hingga Juni 2023, sudah 68 kejadian kasus kebakaran di wilayah-wilayah kawasan padat penduduk, sehingga rata-rata kejadian kebakaran dalam sebulannya mencapai 10 sampai 13 kali. Hampir sepekan di bulan Juli 2023 ini sedikitnya sudah lima kali terjadi kebakaran di Banjarmasin, bahkan ada nang secara berturut-turut terjadi sehari hingga tiga kali dalam waktu nang berbeda. PLT Kabid Pemadaman wan Penyelamatan DPKP Banjarmasin, Marliansah, wayah takon di Prima TV tengah hari Jumat 14 Juli 2023 memadahakan, musibah kebakaran di Kota Seribu Sungai ini saban bulan meningkat. Sejak Januari hingga Juni 2023, sudah 68 kejadian kasus kebakaran di wilayah-wilayah kawasan padat penduduk. Sehingga rata-rata kejadian kebakaran dalam sabulannya mencapai 10 sampai 13 kali. Menurut Marliansah, penyebab utama terjadinya kebakaran di antaranya faktor kelistrikan hingga kelalaian. Sementara warga masih banyak nang kada memahami atau memiliki pengetahuan dini dalam menangani kebakaran. Untuk memberikan pengetahuan tersebut, maka dinasnya menggandeng pihak kelurahan dalam mensosialisasikan tentang penanganan dini sebelum 3 menit kobaran api membesar, yaitu menggunakan peralatan-peralatan rumah tangga nang mudah untuk memadamkan api, nang kaya handuk maupun kain basah, serta kada panik wan sesegeranya menghubungi pemadam kebakaran jika api semakin membesar. Kali kejadiannya lah. Kejadian kalau Januari itu ada 11 kejadian, terus Februari ada 10, Maret ada 13, April ada 9, Mei ada 15, dan Juni ada 10. Ini kurang lebih sudah ada lima nih kayaknya. Ini apa hilang? Yang Juli nih. Yang baru-baru ini, baru-baru ini semingguan ini. Seminggu ini lima sudah, Bang? Lima. Oh, iya. Sebenarnya kebakaran ini, penyebab pertama itu adalah pengetahuan kita tentang kebakaran itu yang minim sebenarnya. Sebenarnya minim itu yang penyebabnya. Yang keduanya tuh ya kemungkinan faktor instalasi listrik. Kelalaian. Kelalaian itu, kelalaian. Intinya sebenarnya pengetahuan tentang kebakaran itu masyarakat kita yang minim. Makanya kita sudah gencar-gencarnya mencoba mensosialisasikan melalui kelurahan-kelurahan supaya awal-awal pertama kebakaran sebelum 3 menit itu dapat diatasi. Itu yang kita tanamkan ke masyarakat. Selama ini masyarakat, khususnya ibu-ibu, melihat api sedikit, wah, pertama, langkah pertama mereka terkejut, kedua lari, ketiga baru minta pertolongan, sementara api ini sudah ini. Marliansah berharap melalui sosialisasi tentang penanganan dini sebelum 3 menit kobaran api membesar ini, warga bisa memahami akan penanganan wayah terjadinya kebakaran.